Góðan daginn. Ég hef valið að kalla þetta erindi þessu nafni. Er slys þá ekki alltaf slys og hvað í ósköpunum þýðir þetta? Það sem þetta þýðir raun og veru er að eins og mun koma fram hérna hjá mér að þó svo að í almennu tali og almennu máli fólk sé að tala slys og engin efast að það hugtak er réttilega notað, það var ekki þar með sagt að það reynist vera það sama þegar við erum komin inn í það skilmál og það reglur sem gilda einstakar slysatryggingar sem fólk kann að hafa tekið eða eigi rétt á að fá jafnvel bætur á grundvelli þeirra skilmála. Þannig að ég ætla aðeins að skoða þetta og velta pínulítið vöngum yfir því hvar við séum stödd og hvort að við séum hvort ekki síðan komið tími til að gera eitthvað í hlutónu. Fyrsta lagi varandi slysatryggingu. Nú eru slysatryggingar eiginlega út um allt. Fólk er slysatryggt kannski oftar en það gerir sér grein fyrir. Það er þannig að allir eiga að vera slysatryggir í störfu sín og það er bara skylda á vinnuveitanda að vera með alla starfsmenn slysatryggða. Fólk er slysatryggt í umferðinni, fólk er slysatryggt í ferðalögum og hvar svo sem það kann að vera. Það er í raun sameiginlegt með þessum tryggingum að þeim er ætlað að bæta einhvers konar tjón, einhvers konar fjártjón ef að fólk forfallast vegna slysa, það er að segja verður frá vinnu eða geta þeirra til vinnu til framtíðar minnkar eða ef að fer enn verður að fólk einfallega látist. En þá er þessi spurning vegna þess að tryggingarnar eru náttúrulega alltaf háð því að tilvikin falli undir þessa skilmála sem gilda. Þá er það, er allt líkamstjón sem verður, er það þá alltaf ekki til slys? Og ef við horfum bara á einfalda útgáfu af hvernig slys er skilgreint bara svona í almennu í orðabók, þá er það nánast þannig, eins og við sjáum hérna, ef við horfum á þessa skilgreiningu þá myndi man oft að segja að ef það verður tjón, ef það verður líkamstjón, þá hlýtur það að vera slys. Það er svona, ég meina, ef maður slasar sig á hnéð eða maður er svona hnéð eða olnboga eða brýtur hendi eitthvað, þá hlýtur þetta eðli sinni að vera slys, ekki sant? Þannig það er svarið svona almennt. En þegar við komum hins vegar inn í slysatryggingarnar og ef við til dæmis einbeittum okkur bara að vinnu, þá er hérna búin að lista upp nokkur svona tilvik, þetta er bara eitthvað, en þetta er allt saman dæmi sem gætu gerst, þetta er allt dæmi sem hafa gerst, þetta er allt dæmi sem munu gerast. Þetta er í raun og veru það sem er að gerast frá degi til dags. Og næst hef ég skrifað hafa framangreindir tjónþolar orðið fyrir slysi í skilningi tryggingarinnar. Og svarið er alls ekki alltaf. Hér eru verið að teikna tilvik þar sem gætu svolítið fallið, utan við gildið sér tryggingarinnar. Og af hverju er það? Jú, það vegna þess að ég slysatryggingum er hugtaki skilgreint öðru vísi heldur en það er í almenni málnotkun. Það er skilgreint nákvæmlega svona. Og þetta hefur valdið heilmiklum vanda. Og það sem er kannski athyglisvert við þetta er að því ég var að taka dæmi vinnutengda tryggingar og þeim er auðvitað ætlað að bæta tjón sem verður í tengslum við vinnu. Áhættu, vinnutengda áhættu, ef maður nota það nálgun. Og þá er náttúrulega mjög bagalegt að það geti komið upp tilvik sem sannarlega eru vinnutengd, fólk er einfallega að vinna sína vinnu og verður fyrir tjóni, að það uppfylli ekki skiliði. Og við tökum, ég get nefnt bara svona að því að ég hef ekki mikinn tíma, að þessi krafa utan að komandi atburð, það þýðir í raun og veru að álagi þarf að koma utanfram. Það er að segja ef þetta á sig upptök inn í skrokknum á fólki, þá er það ekki slys. Auðvitað grunnhugsunni hér að slysatryggingar eiga ekki að taka á sjúkdómstilvik. Það er að segja, það er auðvitað ekki meiningi, en þetta veldur miklum vandræðum. Hvenær er þetta utanaðkomandi og hvenær á þetta orsökina innan? Ef að menn einfaldlega beita sér skakkt, leggja kannski of mikið álag á hnéð vegna einhverjar hreyfingar og það slitnar allt í sundur, þá er það ekki utanaðkomandi. Ef hins vegar einhver fer spark í hnéð eða eitthvað, þá er það orðið utanaðkomandi. Atburður, það er ekkert allir atburður sem falla undir. Það verður að vera eitthvað frávik frá því sem fólk má reikna með.
Þannig ef það gerist í raun og verið ekkert nákvæmlega annað heldur það sem maður reiknar með að gerist, maður bara einfallega þolir það ekki. Það bara slitnar eitthvað án þess að eitthvað óvænt gerist. Þá það ekki atburður í skilningi, svona slitninga. Meiðsli á líkama, hvað það? Það bara beinn áverki, það andlegt? Eins og ég tók hana, menn verða fyrir eitthvað, það kviknar í hérna og við stöndum í þeirri meiningu að við sem munum ekki lifað af, fá mikið áfall, það meiðsli á líkama? Það ekki óumdeilt. Það óumdeilt ef við fengjum högg, það meiðsli á líkama. Þannig að það er þessi hluti sem valda skyndilegur atburður. Hvað þýðir það? Ég meina að maður lendir í einhver aðstöðu, einhverstaðar segjum bara upp á hálendi. Maður þar að keyra á bíl eitthvað sem maður verður vélavana. Þetta var miðan vetur, það enginn til að hjálpa manni. Og maður kemst ekkert. Og maður smá saman kólnar niður og endan og það verður maður úti. Það skyndilegt? Það tók þá til langan tíma. Gott og vel, hvað til ráða? Ef við bara sættum við þetta. Svona erum við búin að vera með áratugum saman. Það hins vegar þannig að ég meina til dæmis að lyfta þungun hlut sem fólk gerir, margur gerir vinnu. Menn skildu passa sig á því, því að ef þau fara í bakinn við það, þá er það ekki utan að koma til atburður. Nágrannaþjóðirnar okkar hafa gert breytingar og hér er til dæmis hugtak sem að Danirnir eru búin að vera, þetta eru eiginlega orðið svona almenna hugtakir þar. Síðan 2001 er þetta eiginlega bara búið að taka við og hér sjáum við, hér segir bara áttu skyndilegan atburð sem veldur líkamstjóni, ekkert utanaðkomandi og líkamstjóni, ekki meiðsli á líkama. Það bæði andlegt líkam, það verið að víkka þetta mikið út og ég ætla að ég raun að vera bara skil ykkur eftir með þetta, þetta er raun að bara svona til að benda á. Dómstólar hafa að því að hugtækið í slysstryggingaskilmálum er svolítið svona ótamt, það svolítið á skjön við venjulega málnotum, þá hafa dómstólarnir farið lengra, víkkað út, túlkað út. Þannig að mín skoður og mín tillaga, og ég legg það til og hef gert það við íslensku vátryggingaheiminn að menn einfallega skipti hinn gamla hugtæki út fyrir þetta hér. Takk fyrir.